berapa orang 148, berapa orang 150, dia adalah frekuensi. Jadi saya wakilkan dengan frekuensi. So formula untuk mengira mean, okay, saya padam yang ni sekejap untuk tulis formula. So formula untuk mengira mean adalah hasil darab antara f and x. Hasil darab f and x, and then setiap satu f and x tu kita akan tambahkan. Okay, jadi di sini saya pakai simbol sum of. Okay, ini sigma, namanya sigma, tapi kita akan baca sebagai sum of fx, f multiply by x. Okay, divide by sum of f, total frequency. Okay, boleh faham kan? Total frequency, total number of students lah. Dalam kes ini sama je, cuma terms tu lah saya tukar dekat sini. Alright. Jadi sekarang untuk cari sum of fx, kita akan darab 148 multiply by 3, kemudian 150 multiply by 2, 152 multiply by 5 plus 154 multiply by 6 plus 158 multiply by 4. Then kita akan divide semuanya sekali by total number of frequency, or equivalent to total number of students, which is 3 plus 2 plus 5 plus 6 plus 4. Okay, saya akan dapat sum of fx is 3060 divide by 20. Okay, jadi dekat sini kita akan dapat dia punya mean is 153. Maksudnya secara purata height of the students is 153 cm. Okay, jadi ingatlah, boleh gunalah formula ni maksudnya. Yang penting kena tahu mana satu x, mana satu f, frekuensi, kekerapan dia yang mana. Okey, seterusnya kita akan cari pula mode for the set of data. Senang je, tengok siapa yang paling banyak dia punya number of student dalam table ni. Mana number of student yang paling ramai? Kat sini. Okey, ini yang paling ramai, 6 orang ada. Jadi dia punya mode kita tak nyatakan 6 ni, kita akan nyatakan height. Sebab itu adalah value of data dia. 6 tu kekerapan tu berapa banyak, berapa kali. Jadi the mode is 154 cm. Okay, sentiasa ingat mode kita kena nyatakan data tu apa nilainya, bukannya dia punya frekuensi tu kita nyatakan data tu, value of data. Alright. Seterusnya kita dapatkan pula median untuk ungroup data yang ni. Okay, median untuk kes ini, untuk ungroup data with frequency table, dia adalah tidak mustahil kalau kita nak guna cara tadi. Maksud saya, kita tulis, senaraikan. Sebab sekarang kita tak nampak, bukan tak nampak, kita tahu berapa bilangan kali tu, tapi bila kita nak cross out the values, susah kan? Jadi kalau nak ditulis 148 3 kali, 150 2 kali, 152 5 kali, yang tu pula 6, jadi makan masa lah. Digitnya pula sampai 3 digit. Kalau 1 digit tu masih lagi consider okay. Jadi sekarang ni kita fahamkan semula konsep yang ungroup data without frequency table tadi. Saya tekankan tadi dia punya bilangan data. Okay,
Yang A ni tadi, dia punya bilangan data adalah apa? Odd number. Odd number of data. Data berbilangan ganjil. Yang ini adalah even number of data. Berbilangan genap. Okey. Jadi, kalau kita boleh lihat di sini, nilai median untuk yang mana datanya berbilangan ganjil, okey, median dia adalah data yang ke-5 ni. Dia punya total semua sekali adalah 9 data. Altogether kita ada 9 data. Okey, 9 data. Dan dia punya median adalah median yang data yang ke-5. So maksudnya, kalau contoh kita ada, katakan kita ada altogether 21 data. Jadi dia punya median akan jadi data yang ke-11. Betul tak? Maksudnya, katakan daripada A sampailah sekian-sekian, kat sini ada 10 data. Ini adalah median dia. Tak kisahlah apa hurufnya sekalipun. So sampai yang huruf last sekali. Huruf apa ni yang ke-21 ni? U kot, kalau tak silap saya. So dari sini ke sini juga akan ada 10 data. Jadi 10 plus 10 is 20. Jadi median ni, the only one data yang tinggal di tengah-tengah. So 21. Maka maksudnya dia yang ke-11 lah. Dia adalah data yang ke-11 sebab sebelum dia dah ada 10 data. Jadi dia median ni adalah data yang ke-11. Boleh nampak? Boleh faham tak? Untuk odd number. Okey, kalau dia adalah even number data, dia lain kan cerita dia. Untuk even number data, contoh kat sini kita ada semua sekali datanya, kita ada 8 data. Kemudian apa yang kita buat untuk dapatkan median, kita ambil the fourth data ni, the fourth data plus by the fifth data, then divide by 2. So maksudnya, kalau kata saya ada 50 data, semua sekali saya ada 50 data, dia punya median, okey, untuk dapatkan median saya akan ambil, sebab tadi 8 kan, 8 data, saya akan ambil data yang keempat tambah yang kelima. Jadi maksud sekarang saya ada 50 data. Median tu saya akan ambil data yang ke-25 tengah-tengah, betul-betul tengah-tengah ni, untuk 50 ni, tambah dengan the next data dia 26, and then nilainya tu kita bahagi dengan 2. Berapa nilai yang data ke-25, berapa nilai data yang ke-26. Ni data bukan awak tambah 25 dengan 26, tak. Data. Berapa nilai tu. Di sini juga sama. Ni 11th data. Okey. Jadi bagi kes ni sekarang, penting untuk kita tahu berapa banyak keseluruhan data yang kita ada, bilangannya. Jadi tadi kita dah kira. So kita tahu dia punya total number of data is 20. Ni 3 plus 2 plus 5 plus 6 plus 4, all together kita dapat dia punya sum of frequency is 20. Bermaksud dia adalah even number of data. Data berbilangan genap. Jadi bila berbilangan genap, kita akan buat cara inilah yang kira average ni. So ada 20 data. Bermaksud dia punya median adalah kita tambahkan data yang tengah-tengah daripada 20. Kalau bahagi 2, 10 kan. Data yang ke-10, the 10th data, plus by the next data after 10th, 11.
11th data, and then value nya tu kita akan divide by 2. Okay. Jadi sekarang untuk dapatkan dia punya nilai of median, maka kita tengoklah mana yang data ke-10. Sekarang ni bila kata dia berada dalam table, bermaksud benda ni dah disusun. Jadi kita tak perlu keluarkan pun, benda ni dah disusun. Jadi tugas kita hanya untuk cari mana data yang ke-10 dan data yang ke-11. Jadi kalau start daripada yang the lowest one, 148, dekat sini dah ada 3 data. Okay, 3 dah. Maksudnya dia adalah data yang pertama sehingga yang ketiga. Kemudian pindah pergi kepada yang 150. Dia ada 2 orang dekat sini, 2 orang, bermaksud dia adalah data yang keempat hingga yang kelima yang duduk kat sini. Data yang keempat dan kelima. Kemudian yang the next one, dia ada 5 orang. 5 orang ni bermaksud dia adalah data yang ke-6 sehingga yang ke-10. Kenapa jadi 10? Tambah baliklah dari awal. 3 tambah 2 tambah 5. Tak dapat 10. Maksudnya sampai sini. Sampai 152, habis semua orang dengan nilai tinggi maksimum 152. Itu dah cukup dah 10 orang. Gitu maksudnya. Jadi maksudnya orang yang ke-11 berada dalam grup yang ni, 154. Sini ada orang yang ke-11 sehingga orang yang ke-16. Kenapa 16? Tambah balik 3, 2, 5 dan 6. Tambahkan tu dapat 16 kan. Ataupun maksudnya kita ambil yang ni. Kalau nak senang, lebih senang, tak nak kira dari awal, 10 ni, 10 ni tambah 6. Tambah 6. So dapatlah sini. Macam nak cari yang seterusnya ni pula, after 16 is 17 kan. So untuk tahu sampai yang keberapa, 16 tambah 4, 20. So betul lah, total frekuensi dia mesti keluar 20. Dia tak jadi 21, 22, 23, mesti 20. Jadi sekarang the 10th data, 152. Mana dah? Orang yang ke-11 duduk kat sini. Ni dah ada dah. Dia punya data adalah 154. Jadi plus by 154 divide by 2. So kita akan dapat dia punya jawapan adalah 153. Seterusnya kita tengok pula untuk bentuk yang keempat ni. Yang ni siapa tahu nama apa ni? Ini adalah dot plot. Senang je nak tahu nama sebab dia ada dot. Dia dot semua benda. Jadi kita panggil dia sebagai dot plot. So dot plot kita dah belajar dah tahun lepas. Jadi boleh tahulah kan macam mana cara nak baca dia apa semua. Jadi sekarang saya tunjukkan macam mana nak kira mean daripada dot plot. So kita punya data ini 0, 10, 20, 30, 40 and 50. Itu adalah kita punya data yang ada. Maka kita juga akan gunakan formula yang sama dengan yang soalan C tadi. Frekuensi darab dengan dia punya nilai data. Frekuensi adalah bilangan dot. Jadi contoh untuk data 0, kita ada berapa? 2 kan. Darablah 2. Data 10, kita ada 1 frekuensi dia. Kemudian data 20, kita ada 3, 1, 2, 3. Okay. Kemudian data 30, dia tak ada frekuensi. Jadi kalau nak tulis pun tak apa, tak nak pun tak apalah, sebab dia tak ada frekuensi. Bagi yang ada frekuensi itu penting untuk kita sertakan sekali. Alright, untuk 40, 40, kita ada 5 dots. And then last sekali kita ada untuk 50, yang mana kita ada 3 dots. Darabkan, tambah. Kemudian kita akan bahagi dengan
total frequency. Total frequency adalah number of dots. Total frequency. Total frequency is equal to number of, total number lah sebenarnya, total number of dots. Okay. Jadi sekarang ada berapa total number of dots? Kat sini ada 2. Ini 1, 3, 3, 3, 6, 6, 5, 11, 11, 4, 14. Kita ada semua sekali 14. Jadi tambahkanlah. So kita dapat 420 divide by 14. Jadi selesaikan, kita akan dapat the mean is 30. Alright. Seterusnya untuk kira ataupun untuk dapatkan dia punya mode. Mode data with the highest frequency. Jadi sekarang kita boleh tengok yang ini paling banyak, 40 with 5 dots, means data 40 is the mode of the data. Mudah. Kemudian median. Median yang ni boleh guna cara sama macam soalan C lah, sebab dia hampir sama dengan frequency table kan. Jadi bilangan semua sekali ada 14, juga even number. Okay, tak apalah, tak ada masalah. Jadi kalau datanya semua sekali ada 14, maka untuk mengira median kita akan ambil data yang ketujuh lah. 14 bagi 2, 7 kan. Ambil data yang ketujuh, the 7th data, plus by the 8th data, value nya tu tambah, kemudian dibahagikan dengan 2. Maka 7th data kita cari-cari. Kat sini dah ada 2, ini 3, sini 6 kan, semua sekali ni dah 6. Data yang ketujuh kita ada dalam ni. Ini maksudnya. Ini data yang ketujuh kita, the 7th data. So dia punya value of the data is 40. The 8th data adalah the next dot. Ini itu adalah 8 data. Jadi tambahlah dengan 40, divide by 2. So 40 plus 40 is 80. 80 divide by 2 dapat balik 40. Okay, tu maksudnya. Okay, yang seterusnya kita ada stem and leaf. Sebelum tu saya harap semua orang tahu macam mana nak baca. Keyword dah ada, dah ditunjukkan dekat bawah ni. 50 read as 50. So maksudnya untuk the first row kita ada 50, 50, 51, 54. Betul? Macam tu cara baca kan? Okay. Jadinya sekarang kita nak tentukan yang pertama, dia punya mean. Okey, untuk yang ni sebab dia tidak diringkaskan kepada table, maka kita kena tengoklah berapa kali berulang setiap satu data. Jadi untuk 50 dia berulang 2 kali. Kenapa? Sebab ada 0, 2 tu. Jadi 50 dia berulang 2 kali. 51, 54 masing-masing sekali sahaja. Kemudian the next row kita ada 62, 63, 65. 65 berulang 3 kali. 5 nya tu ada 3. Maksudnya dia ada 3 65. Kemudian 68, 69. Next row 70 sekali, 71 sekali, 72 sekali, 73 juga sekali. Okey, jadi sekarang tambahlah dia punya total number of data. Nak tahu total number of data, awak boleh bilang digit yang berada dekat leaf ni ada berapa. Yang ni ada 4 digit, yang ini ada 7, yang ini ada 4. So 4, 7, 4, 15. Semua sekali kita ada 15 data. Jadi sekarang kirakan mean-nya berapa.
Okey, kita dapat dia punya total is 948 divide by 15, kita akan dapat 63.2. Untuk min dia. Seterusnya, dapatkan pula mode of the data, the number with the highest frequency, the data with the highest frequency. Yang ni juga kita akan tengok pada bahagian leaf. Tengok digit apa yang paling kerap berulang. Maknanya untuk setiap row tu lah. 0, jangan pula awak tengok yang 1, 2, 3 dengan 70 nya sekali, sebab yang 0 pada first row ni dia 50. 0 yang third row dia adalah 70. Jangan confuse pula. Maksudnya kita tengok dalam satu row yang sama dan bandingkanlah dengan row yang lain-lain. Jadi yang paling banyak berulang adalah dalam row yang kedua, which is digit 5. Yang mana dia sebenarnya adalah data with value 65. Jadi maksudnya 65 is the mode of the data. Okay, median. Yang ni juga bukan dalam bentuk frequency table. Jadi nak guna cara C dan D tadi boleh, ataupun awak nak cross out macam cara A dan B pun boleh, sebab dia dah memang disusun. Kita tahu dekat mana kedudukan yang besar kecil dia, data yang lowest and then data yang highest. Jadi sekarang kalau kita tengok dekat sini, sekejap saya padam ni, macam tak boleh membantu dah. Alright, kalau kita tengok dalam stem and leaf punya diagram, untuk yang bahagian paling tinggi, paling tinggi pula dah, untuk yang highest and lowest, so kita boleh potong yang ni, the first 0 untuk 50 and then 73, lowest and highest potong sekaligus. Kemudian another 50 yang ni dengan 72, dan proses ni akan continuous sampai kita dapat yang the last one. Alright, ataupun kalau tak nak cross out macam ni, sebenarnya kita boleh buat secara apa orang panggil lah, secara banyak terus. Maksud saya, pada row yang pertama untuk stem betul lah, stem 5 ni leaf dia ada 4, kan? Kemudian yang ini yang 7 pula, yang maksudnya digit yang besar juga ada 4. Potonglah sekaligus keempat-empatnya, tak payah buat satu-satu. Maksudnya kita buat secara banyak terus. Untuk row stem 6 ni, yang kita akan buat slow-slow. Maksudnya kita akan ambil the lowest and highest, cross out dulu the first lowest and highest, second lowest and highest, third lowest and highest. Jadi sekarang tinggallah digit 5 seorang je kat tengah tu. Maka bermaksud the 65 is the median of the data. Okay, macam itulah caranya. So itu dah yang terakhir. Okay, semua sekali saya dah tunjukkan 5 bentuk data, dengan cara yang berbeza untuk mendapatkan dia punya measures of central tendencies. Kita ada dari ungrouped data without frequency table, kemudian ada with frequency table, and then 2 jenis data representation yang kita baru belajar masa form 1 hari tu. Dia adalah sedikit berbeza cara nak baca dan nak dapatkan nilai dia semua tu kan. Itu je lah bezanya. Tapi maksudnya tolong fahamkan yang ni, yang cerita bilangan ganjil, bilangan genap ni. Sebab yang ni dia akan menjadikan awak punya pengiraan agak rumit sikit je lah. So make sure ini boleh difahami, macam mana cara nak beza bila mana kita ada data dalam bilangan ganjil
untuk dapatkan median lah. Yang lain tu saya tak risau. Untuk dapatkan mean and mode, mana-mana soalan kebanyakan orang boleh jawab. Tapi untuk kira median, pening. Jadi tolong fahamkan yang tu. Macam mana nak dapatkan median untuk odd number of data, dan macam mana cara nak dapatkan median untuk even number of data. Okey. Jadi saya rasa setakat itu saja untuk video kali ni. So kalau masih tak faham juga, sila rujuk cikgu masing-masing. Okey, jadi itu saja. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.